kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Hidup dan bansai di parantauan dan cuba bertenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia